A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qouli, amma ba'd. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah kita rafakan. Pada kesempatan ini kita dipertemukan kembali. Insya Allah tajuk yang akan disampaikan adalah menyambung daripada siri yang pertama tentang qada puasa, fidyah, dan seterusnya kifarah. Sebagaimana kita ketahui, hukum berpuasa di bulan Ramadan itu adalah wajib. Sebagaimana Allah telah mengingatkan di dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridun aw ala safarin fa'iddatu min ayyamin ukhar. Shadaqallahul azim. Allah telah mengingatkan kepada kita bahwa berpuasa di bulan Ramadan itu hukumnya adalah wajib. Apabila ianya wajib, maka mestilah kita melaksanakan. Dan jika kita tidak melaksanakannya, maka kita akan berdosa. Walau bagaimanapun, Allah telah memberi keringanan kepada orang-orang yang sedang sakit dan orang yang sedang musafir ataupun sedang berada di perjalanan, tetapi apabila Syawal menjelang maka wajiblah ia untuk mengqadanya. Jadi pada kesempatan ini saya ingin menghuraikan siapakah orang yang wajib membayar qada dan siapakah orang yang wajib membayar qada dan fidyah, dan siapakah orang yang wajib membayar fidyah sahaja. Seseorang diwajibkan membayar qada puasa apabila ketika bulan Ramadan meninggalkan puasa dengan sebab. Yang pertama, uzur syar'i bagi wanita, yaitu haid. Yang kedua, apabila wanita ini dalam keadaan nifas. Yang ketiga, apabila baik lelaki ataupun wanita dalam keadaan musafir. Kemudian siapakah yang wajib membayar qada dan juga fidyah? Yang pertama adalah wanita yang sedang mengandung, dikhawatirkan sebabnya ia tidak berpuasa, takut baby yang dikandungnya ada masalah kesehatan. Yang kedua adalah seorang ibu yang menyusukan anak dia, anak yang baru dilahirkan. Sebenarnya dia boleh puasa, tetapi khawatir, ada satu kekhawatiran yang berlaku apabila berpuasa boleh menjadikan air susunya kurang. Artinya ada satu kekhawatiran untuk kesehatan anak. Maka yang demikian wajiblah untuk membayar qada dan fidyah. Kemudian yang ketiga adalah yang meninggalkan puasa di bulan Ramadan tetapi tidak sempat membayarnya pada masa yang telah ditentukan. Akhirnya dibawa lagi ke tahun akan datang. Maka apabila sudah berlalu 1 tahun untuk tidak membayar dan dibawanya ke tahun yang berikutnya, maka orang tersebut wajib juga membayar qada dan seterusnya wajib untuk membayar fidyah.
Yang ketiga adalah orang yang diwajibkan untuk membayar fidyah sahaja. Siapakah mereka? Yang pertama adalah seseorang yang telah uzur ataupun dia sudah tua. Jadi dia tidak boleh lagi berpuasa. Dia kena cukup makan. Pagi-pagi kena ada isi perut, tengah hari kena ada isi perut, petang kena ada isi perut. Maksudnya dia tidak berpuasa, memang dia tidak mampu. Itu apabila Syawal menjelang, tidak perlulah membayar qada puasa karena ianya tidak mampu, tetapi terus saja untuk membayar fidyahnya. Yang keduanya adalah orang itu mungkin muda, orang itu mungkin nampak badan dia kan macam gempal kah, tetapi sebenarnya dia ada sakit yang betul-betul sakit kronik yang tidak boleh kosong perutnya dan tidak boleh berpuasa. Contohnya dia mungkin menghadapi sakit gastrik yang kronik ataupun sakit buah pinggang kah, ataupun kencing manis kah, ataupun darah tinggi kah, ataupun jantung, ataupun cancer. Contoh, pokoknya dokter tidak membolehkan dia berpuasa atas kesehatan-kesehatan tertentu. Apabila benda itu berlaku kepada orang tersebut, Syawal saja menjelang, maka wajiblah untuk membayar fidyah saja sebanyak yang ditinggalkan. Kalau selama 1 bulan dia tidak berpuasa, maka bayar fidyah untuk 30 hari. Begitulah hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dan ada lagi satu perkara yang perlu kita ketahui, yaitu tentang kifarah. Apakah itu kifarah? Kifarah ini adalah penebusan satu pelanggaran peraturan. Jadi penebusan dia dengan berpuasa ataupun dengan sedekah. Siapakah orang yang kena kifarah di bulan Ramadan? Yaitu orang yang melakukan persetubuhan di siang hari di bulan Ramadan. Maka apabila pelanggaran itu sudah berlaku, Syawal menjelang, maka bermulalah untuk membayar kifarah tadi. Macam mana banyaknya? Berpuasa 2 bulan berturut-turut tanpa henti. Jika ketidakmampuan berlaku untuk berpuasa 2 bulan berturut-turut, maka bolehlah diganti dengan